Tobwate Nyangweta maate ase primary amo na esecondary. Ntwabwate emechando, ntwanyora emechando gochia ase esecondary asinini in terms of staffing na abalimu na amang'ana ande, naikaransa na waziri twa we have started changing. Amabati aria moroche are buru aria esukuru aria inche nabegete tari onde. Omwaka oyo naende nkobagesera ande some more money. Timaeti chair lady nakororire. Irenga mwabekerete Nyangweta igaa? 3 million eprimary gose esecondary? 3 million echi ne chinke. Genda ogese 3 million chibe 6 million egere torete igaa chibesa chisane. Tokobeka 3 million eprimary riria naende ntwabate 3 million. Naki naende okobaa 3 million omwana agotirirwa gochia igoro ebe noe double so that ebirasi biria bibwekane. 3 million nchigoisana kobwekana ebirasi biria egere bibwekane bionsi pi naende tobeke egeita. Biria bire aria ninche nabegete. Esecondary we need to sit with the stakeholders abanto bonsi pi bare chibodi aria toikaranse ekiagera esukuru eria mbo nse ere kimasomo kera egento keri go perform ere nse gose bono bamito gaki yes esukuru eria ere nse bobe lakini nainwe ntagete toche toikaranse tari engaki ya amatanga toigwanane nonya inwe mori mori baya mori baya totai omwana ekero omwalimu ekero achire esukuru omogeni otaete komosera iga aberire emetienyi ebere abanto mbare bagochakera siasa monto otari muya. Monto otari muya mapema mapema, mwarimu oboa bono otiga esukuru onya gocha bosa igo osoka. Lakini naigwe bobe sana ekero nanyora omwarimu onyangweta ogosomia esukuru kagochiesa epuri na abana ba form two igaa mochengo. Bobe sana, it is very very bad. Ogochiesa epuri saa tisa chia marogoba ogochiesa na abana ba form two timanyeti nki kiaria abanto yaani ngakumi nyangweta. Naye omoibori noo orabue naye noo otebe ng'a nainche tiandu 20. Kwamanya gocha goteba ng'a esukuru eteri gokoria. Naki esukuru erakorie? It should be a collective. Gose buna baminto gaki, toche toikaranse, mwancheranire eki toche toikaranse? Bageni bataiyo twomane buna twomanete chisukuru chinde, buna naikaransire na esukuru ya Ibrahim Ochoi, konya abana batigaire sarasini boka esukuru engima, nkaomania abaibori, tokaomana twensi, tokagesa chibesa esukuru, ngaakanera abana esukuru engima efees, bono iga amatuko aya esukuru eria ebwate I think amagana mia tatu gochia motwe. Naende esukuru yachakire koimoka, na Nyangweta nabo ntaete tokore boigo. Mwancheranire boigo? That we will do tiga torachaka koenana chibesa chia esukuru. Kiomoerio em, abana baria banyora marks 350 bogirango engima bagaeta batari kwenyara baria ba okanyora 350 kwarangerigwa esukuru bagachia bakaregister ofisi yane. Abana abwo twachakire koria chifomu echio etotagete koba sponsor bake university. Full scholarship otari goakana nonya nesomo niko gocha ore bogirango iga. Eh, baria be chi university ne chi college form I mean chi university ne chi college Tuesday etokare baria ba borabu Wednesday tokare etago. Abachache nabo koenda ande onsi onye korwa eh, mochengo bagende Nyamarambe Chumaine bakore verification etokobaa. Egento gioka ntaete gotebia Omweshimiwa Achira, chibasari echi mokorua, naigwe buna ogokwana, kwabeka chicondition chinyinge sana. Reta ebibande, ebibande bia abaibori bao bonsi, reta death certificate, nini nini, reta binto gete. Abanto aba mbari konyara binto ebio biinge, tiakonya koria chibesa echi nchiri chia monto, chibesa.